Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja hotá beci zoruri hóbor loiyóre Gazzar babote ar házir óiyore Iranor babote hóbor ókkol loi házir ói. Te bái, foila cúruttu onorar muúntu riport ziyán aiccé, onora dekór yíanor mazé hoódde Israelor hamlar zoriya ar health ministry-r officially riport mutabek ei 24 góntar bútore, giyé de 24 góntar bútore Israelor hamlar zoriya Gazzar mazé só zon lóti Folostini manúic mara giyé, 17 zon foijjonto manúic gail. Yián loi sáf gorí buzá za de Israele ceasefire gorí baade lagatar hár din hamla gorér, zinor zoriya 24 góntar bútore endilla só zon, hát zon, 10 zon, ar háilar hóbor to hoiyé de manúic ókkol lagatar mara za de endilla riport sámne aiyér. Te bái, riport yíanor mazé yíalla mattú aró hoiyé de endilla ceasefire cúru óiye lóti 10 October lóti ceasefire cúru óiye, e lóti e foijjonto, mani 2 mac lóti ói zargói, e foijjonto Israele ceasefire gorí baade hamla gorónor zoriya, ceasefire gorí baade e 2 mac inor bútore hamla gorónor zoriya, Israelor hamlar zoriya 373 zon lóti Folostini manúic ceasefire agreement gorí baade yó Israele hamla goijjé, zinor zoriya 373 zon manúic, Gazzar manúic mara giyé Israel hamlar zoriya, public manúic. Yar baade riportor mazé aró hoiyé de, endilla ise, mani 373 zon manúic ekkore mara giyé, 970 zon foijjonto manúic gail. Mani ceasefire gorí bore ei 2 mac inor bútore hozon, 970 zon manúic gail goijjé, Israelor hamlar zoriya gail óiye Gazzar mazé 373 zon lóti manúic mara giyé. Ceasefire gorí baade, ceasefire gorí baade zeéñtte Israele zin zaga ókkol toba gorí felaiyé, gór duar ókkol báñgi ceththa gorí felaiyé, e inore sáf gorónor zoriya, hone bekkín sáf goijjé de no. Tura tura sáf asé, gorér asé, bout bosór laibo Gazzar sáf goitté. Kessú kessú zin sáf goijjé, mac 2 macor bútore zin sáf gorí faijjé, inor tole bole faiyé de 600, 2400 lóti mora lac faiyé. En hoiyére riportor mazé hoiyé bái. Howa, 600, 2400. Sirif mac 2 mac sáf goijjé diya. Gazzare zin gór duar ókkol ceththa ói giyói, ekkore báñgi dóilla dhoóñr dhoóñr thal boni giyói, fezar haindar thal boni giyói gór duar ókkol. Inore sáf gorónor zoriya 600, 2400 bori faiyé de bái. Mora bori. Israel hamlar zoriya mara giyé de manúic. Ceasefire age maijjé de manúic unoriya. Zun 624 zon manúic mora faiyé, ceasefire age zin hamla, dhoóñr dhoóñr hamla ókkol goijjé, gór ókkol ceththa gorí felaiyé, inor tole manúic táki giyé de endilla bori faiyé diya. Tobe onora bafo bái, fura Gazzare zodi sáf gorí dóile, buijjó né bái, zin ceththa ceththa ói gura Gazza engori ceththa ói táke ya. Inore zodi medicine gorí lari ek zagat, ar zagat lari dóile, onora bafo hodún lac faibo hon lage ar tole, zinore aiccé gontir mazé de no olo. Zin 70 házaror uore manúic moijjé bái, in gontir mazé manúic un aiccé no uçé. In ya uçíbo diya. 600 bot in ya uiththé diya. Te onora uggwá antas goró se, Israele hodún Gazzar manúic mari felaiyé. 70 házar, 70 házar, lakor uore foijjonto, lak, 1.5 lak foijjonto Folostini manúicore Israele hótom gorí felaiyé bái. Israele hótom, Yahudi ókkole hótom gorí felaiyé. Inde lak, 2 lak, 3 lak foijjonto manúic gail gorí felaiyé. Buijjó né bái? 50 házar foijjonto manúic to endilla gail gorí felaiyé Israele, endilla gail gorí felaiyé de. Ítarar noóile uggwá suk borbad giyé goi, noóile ekkán át borbad giyé goi, noóile ekkán théng borbad giyé goi, mani ítara zindigi sáf gorí bodoli giyé goi. Mani ítara gom óibar nái. Mani ítara gom óibar nái, gail óiye de, endilla hótara gorí bodoli giyé de, ítara endilla hótara gail óiye de, ítara abar wapes agor dóil óibar hó bilkul. Mesal uggwá maincóttu átor mazé háitte, théngor mazé háitte, yián bori zaile motto cúndor gorí añçi farer. Gazzar manúicottú théngot háitte de no, théng guñça haçi giyé de. Théng guñça haçi fela foijjé de, át guñça haçi fela foijjé de, han guñça haçi fela foijjé de. Suk uggwá guñça ekkore giyé de, goli giyé de, hóraf ói giyé de. Endilla ekkore permanent ar zibonor mazé thík no óibo de bái, ziyán zin loi endilla ói giyé de, endilla 50 házar foijjonto gura fuain manúic asé Gazzar mazé bái. Endilla Israelor torfóttu zulum ókkol goijjé, ceasefire gorí baade dó aiccé foijjonto Israele hamla gorat asé Gazzar mazé. Yar age din goijjé de goijjé, aiccé foijjonto gorat asé. Ceasefire agreement zin sairgán dece loiyé, ítara benizam. Amerikattu inor babote sual goijjé, Donald Trumpor torfóttu ki hoó? In goltir sáte hamla ói giyé de, Israele goijjé de no, en hoiyére Israelore aró basai fela bái. Midiya ókkole bout fusar gorí asé Donald Trumpor torfóttu, Israele to aijjó hamla gorí sair fañs zon manúic mari felaiyé, folana dilo sair fañs zon manúic mari felaiyé, en hoi fusar goríle mottor Donald Trumpor torfóttu endilla gorí juab de. Tobe onora hoi faro, in Donald Trump endilla hoi, in hoi fare Donald Trump Israel endilla goríbo de, ar Amerika nizam mari tákibo, Amerika endilla sáñt diya tákibo Israelore. Tobe arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor bái, hás gorí onora uggwá ziba muúntu aiyé de dekkór, onora muúntu aiccé, ibá óilde Israelor uggwá IDF. Tó báiyain, íte Gazar mazé bout bosór foijjonto mani Gazar mazé genocide goijjé, beca beci manúic ókkolor maijjé, dóijje gura hoin ókkolor maijjé, beca beci zulum ókkol goijjé, mani beca beci zulum ókkol goijjé báiyain. Hondilla, endilla zulum goijjé de, endilla zulum goijjé de, íte zin zulum goijjé Gazar maincóre, e zulum ín bóle ítar nizor hóafor mazé aái, nizor hóafor mazé aái, ítare beci beci perecani goijjé. Íte to Gazar mazé zulum ín goijjé, genocide ín goijjé, Gazar maincóre, Folostin manúic ókkolore maijjé, dóijje, mari félaiye. Ín gorí baade íte aáiye goi wafes. Israelor bútore aáiye goi. Kintu báiyain, íte cánti gorí hoóntu gúm zai no fare. Aherkar íte nizoré nize fúrai félaiye bái. Nizoré nize fúrai félaiye. Yá baade nizoré nize fúrai félaiye, íte ki goijjé? Jahannamot mazé giyé. Íte nizoré nize fúraiyére jahannamot mazé giyé bái. Buijjó né? Tó baf onora, hondilla zulum goijjé fán lage só báiyain. Gazar maincóre hondilla zulum goijjé onora baf. Israel military ókkole zine endilla 20-50 zonor foijjonto military nizoré nize hótom gorí félaiye, nizoré nize mari félaiye de báiyain. Honikka loi zai matá mari, honikka loi zam mari mori giyé de. Kiyólla karon bái, e Gazar mazé manúic ókkole zin maijjé ítara, suri maijjé, maijjé, hári félaiye, siri félaiye, ei ítara zin zulum goijjé, ítara zulum, ítara damake bordac no gorér de. Ítara zin zulum goijjé, suge deikké báiyain, inde ítara cúndor gorí gúm zai no fare de góror mazé. Illa gorí gúm zai no farar mazé duniyattú nizoré nize hótom gorí félaiye de báiyain. Nizoré nize hótom gorí jahannamot thík ói loi giyé de. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, hás gorí South Africar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, Israel loi añára bilkúl dustí no goijjum. Mane South Africa Israel loi bilkúl dustí no goijjum, kiyólla hoilé Israele Gazar mazé genocide gorér de tolla bóli, Folostin manúic ókkolore Israele genocide gorér de tolla bóli añára mane South Africa Israel bilkúl dustí no goríbou gorí báiyain. Hás gorí óre Israele zeéñtte ei genocide ín cúru goijjé Gazar manúic ókkolore, yá baade lóti Gaza ín cúru gorí baade zibá ambassador zibá ki accíl, South Africar ambassador zibá accíl, íba dó South Africa wafes dhaki loi félaiye, Israelore dustí siri di félaiye. Abar wafes dustí gorá no zaibo, kiyólla hoilé Israele Gazar mazé genocide gorér de tolla bóli hoilé South Africar torfóttu hoiyé báiyain. Hás gorí bout kessú dec Israelottú dur ói zargói, Israel genocide gorér de tolla bóli. Kintu báiyain, hodin dec Israelore beci support goré genocide goríbolla bóli. Hás gorí onora ekkán sóbi sai. Sóbi ar onora zibá dekór Netanyahur fóti bóli Germany chancellor. Chancellor zibá onora dekór óile Germany giyari president, president. Tó báiyain, íte torfóttu Israelot giyé, yáni onora Israelor bútore sóbi dekór diya. Israelot giyé, Israelor bútore giyé Netanyahu loi dol óiye, maijjé, mane dol óiye, illa Germany tiyar age lóti illa hátiyar ókkol loi support gorí zar, Israelor hátiyar ókkol beca beci de, illa hon zaiyóre yó, illa ítar torfóttu hoiyé de Israelor añára hátiyar ókkol diyat tákim. Yar age di sar mottún diyat tákim, aró dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, ar beca beci hótornak hótornak hátiyar ókkol añára Israelore yar age zilla hátiyar no diya asé foijjonto, ei hátiyar ókkol añára Israelore diyum en gorí báiyain Germany torfóttu Israelore wada goijjé. Tobe onora bafo, dekó, fura duniyair mazé hodún pablik insánore mari félaibolla bóli óre, ar kobza gorí félaibolla bóli, ar hodún koumor decor ar Folostinor zaga ókkolor kobza goríbolla bóli óre, ar ekkán baáttu dec aiyóre sáñt de báiyain, hoilla gorí só. Manúic mari félaibolla hátiyar dibo de báiyain. Toi bafo báiyain, fura duniyai, duniyar hálot hoikká zar, hoikká sole, onora uggúa sinta gorí só. Toi añára ei ikkarin Gazar loi uggúa hálot saiyóre báiyain, duniyar hálot loi, Gazar mazé duniyar hálot, duniyar bafa hondilla, Gazar babote, Folostinor babote, ei bafa loi uggúa añára Rohingyar babote uggúa bafa sai báiyain. Añára Rohingyalla hondilla bafer fán lage. Tobe kessú no, nize zilla fare endilla gorí loi félaile lon, baáttu goríbo hoóde mane honottu ói no fare, honottu ói no fare. Tobe ar hodin sobse beci zoruri hóbor báiyain, hás gorí Siriyar babote onorar muúntu diyan hóbor rakí maijjá, onora hóbor gín só. Hás gorí báiyain Siriyar mazé zibá Julani hoiyóre aiccé ehón sorkar solar, ítar sorkar ibáye illa Israel loi normalization goríbolla bóli kucíc gorér, mane dustí gorí félaibolla bóli kucíc gorér. Te hás gorí báiyain, te decór pablik ókkol zun asé, úne keén hoó? Mane decór pablik ókkolor hotá hondilla, tarár bút hoikká beci. Israel loi ki dustí gorí félaibo, náki mane dustí nogoríbo, endilla sira tákibo, Israel loi dustí nogoríbo, endilla tákibo, endilla uggúa mane ki goijjé, onora sób poll só, endilla uggúa saiyé, survey gorí saiyé de eçé báiyain, endilla sirif Israel loi dustí goríbolla bóli óre Siriyar, fura Siriyar sirif 14% manúic razi asé báiyain. Mane ek fura Siriyar manúic ókkolore borat, 100 borat goríle, 100 intu sirif 14 borat maincé hoódde hondilla Israel loi dustí gorá foribó. Óile 14 borat zaile goi ar ho borat asé? 86 borat maincé bilkúl nosá. Añára yá zilla silla bála así, añárattú Israel loi honóttu dustí gorá noforibó, añárar dustí bilkúl zorurot no Israel loi, en hoiyóre báiyain Siriyar manúic ókkole mane hoikká ki de bút hoiyóre beci icca hoile ki mane beci Gura 85%-ottu beci foijjonto maincé dusti no saá Israel loi, bilkul Siriya loi Israel dusti ónor hono zorur nai, dusti no saá en hoiyóre, illa mani tará bút ikká diyé. Tobe Siriyar babote arekkán beci zoruri hóbor, hás gorí onora só ziba Siriya, illa Damaskas sódor de Siriyar rajdháni de, Siriya hoi fán, rajdháni hoi mani. Tobe Siriyar torfóttu hoiyé de, toi Israel loi añára ottún foijjonto security deal no goijjum, ottún foijjonto añára Israel loi security deal no goijjum, mane sign no goijjum, zettún foijjonto Israele Siriyattú neeli no zagói. Israel hondilla Siriyar mazé de onora hóbor bout saiyó de asé, añár hóbor bout hoiyé de asé. Onora bar hóbor saiyó de ki bout no táibo né. Toi Israele, Israelor IDF ókkol Siriyar beci bútore foijjonto zaga ma goille gai, kobza gorí goille gai, tarár torfóttu hátiyar ókkol loire goille gai. Ziba Israelor Siriyar sorkar asé, ítara Israelor IDF ókkolor uore guli bilkul solaibolla Siriyar sorkaror torfóttu ezazot nai. Kiyólla hoilé hon, ziba Siriyar sorkar ehón boinné de asé, íte óilde mala dul mala, mala. Mane Israelor de Amerikaye zeén hoó, eén sole de, ótolla buli hoór. Tóu zeén óibo, kintu báin security, mane Israel, mane Amerika de Israele saádde hondilla hoilé, endilla Israel edde Siriya security deal gorí felok. Security mane no, mane to ki gorí felai fán, dusti gorí felai fán di, normalization gorí fán di. Tobe kintu Siriyar torfóttu ekkán condition raikké. Mane agar Israele zodi añárar mane security deal saádde óile, Israelottú ki gora foribo hoilé, agottún añárar fura elakattún Siriyar mazé kobza gorí goille gai, Siriyar mazé goille gai kobza gorí, entún neeli zaga foribo. Border zeddúr Siriya, Israelor bútore, Israel IDF ókkolottu Israelor kúle zaga foribo. Yar bade añára Israelore Siriya, illa Siriya loi Israel ki óibo de? Mane illa security deal óibo de hoiyóre ben, illa Siriyar ziba añára dekór foreign minister ibar torfóttu hoiyé. Tobe nai onorare ya Iranor babote kessú zoruri hóbor hoiyum ben, beci zoruri ben, hás gorí kintu report ekkán óile beci zoruri hotá hoiyum yiánor mazé. Tobe hás gorí report ziyán dekór, yiánor mazé ki óiye de hoibar, senior Europor diplomat ókkol, mane Europor diplomat ókkolor torfóttu hoiyé de, uggúa diplomat ókkolor torfóttu ki warning diyé de hare hoilé Iranore, keén hoiyóre diyé hoilé, Iranore hoódde, illa Israele aiyédde bosór, onora hailla hóbor to, next year, onora só hailla hoiyé, aijja to report ani muúntu ani faijjí. Kintu añí onora hailla report ani no faillé, kintu ziín muúntu hóbor fúnidde asé, fúnni hotá loi hoiyé de hailla. Aijja onora muúntu ekká report loi aiccí. Tóu zeén óuk, kintu bái ki hoiyé só. Illa Europor torfóttu, Europor diplomat torfóttu hoiyé de, mane Israele next year or 12 mac ziba asé, ibar mazé Iranor uore hamla gorít fare. Tobe Israele hamla goribo, Europor diplomat torfóttu hoó foijjon gorí añí onorare hoi. Honó ekkán zisor mazé añí tuñí aile hoijjó, añí tuáñre no matir. Añí ekzonore hoidde, añí folanare hámaka mariyum. Ar zonore goippi diya, mane ar zonore hoiye. Toi ite ki goijje, tuáñre zai hoiye, folanaye tuáñre bole hámaka maribo. Hotá exactly yián endilla ya. Israele Europore hoiye, Europe Iranore hoiye. Mane Israele tuáñrare hámaka hamla goribo. Tobe Israele hoi fare Iranore hamla goitte hon Israele 100 bar no, 1000 bar báfa goribo. Kiyólla hoilé Irane sokol bodoli félaiye. Irane ze hál goijje Amerikar nak edde Israelor nak edde dunú haçi félaiye. Buzó né? Ze Israel edde Amerikaye beci gal maitto, B-2 bomber, fura duniyar best fighter jet. Yíane kessú gorí no fare. Ine kessú gorí no fare, hamla gorí kessú gorí no fare, regime change gorí no fare, kessú gorí no fare bái. Iranor mazé ziín solaiye operation ín loire kessú gorí no fare. Ótolla buli tará abar kucíc, óddo kucíc abar goríbolla sar. Kintu bái, incállah nakam óibo, kiyólla hoilé Iranor supreme leader zibá asé bái, ziyán hoó, yían bái ekkán, ere hono Donald Trump or dóil, Netanyahu dóil hono munafiki no goré, oinno baccár dóil, oinno razar dóil, oinno prime minister, foreign minister or dóil munafiki no goré, ziyán hoibo, yían ekkán, yían óile fura duniyair musolmane bái support goré, ar endilla fottí zon gom lage de, endilla boyan ókkol, endilla hotá ókkol fottí zon musolmanolla, ar Baitul Mukaddasolla, Folostini manúic ókkololla buli goré faida óde endilla, ar Yohudi ókkololla, Kiristan ókkol, házi Donald Trump Netanyahulla buli goré bútore zole de, endilla hotá ókkol hoó de yíanolla buli goré, ar íbare fura duniyair musolmane beci muhabbot goré, ar beci dilor sáte saádatolla buli goré, zibá supreme leader asé, íbare céñc goríbolla buli kucíc gorér, kiyólla hoilé supreme leader zibá asé, íbare fura duniyair maincé fosón goré, ar hás gorí beci kafer dóilla beca beci íbar hotáre beci fosón gorér, kiyólla hoilé íbaye ziyán hoó bái, yían ar am to ar dóilla goríbar nái. Mane yían ói yían endilla, yían endilla, yían endilla. Oinno gún to ehón lori zagói, yían ikká, ikká abar naddi zagói. Endilla no naddi, etolla buli beci fosón goré íbare maincé. Házi Iranor maincé to íbare to Hoilla fosón goron onorá hoi farodde nái, índilla fosón gorí fare. Ótolla buli yóre rejim change gorí félai faredde óile, Iranor supreme leader zodi félai di félai faredde óile, etún mazé Iranoré yó onorá hailla hóbor tui fán, Arob decóre zendilla nasar, Arob decóre nasar de, Arob decóre no nase, onorá nasa hoilé no buzó fán, zendilla hó Amerika de Israele, índilla gorédde Arob dec ókkole, exactly Iranoré yó índilla Arob dec ókkole zendilla nasai farer, índilla nasaibólla buli yóre fura furi kucíc gorér, fura Middle East or mazé Iran ekkánore Israele nasai no faredde. Buijjó né bái, Amerika, Israele, Yurope sirif Iranoré nasai no faredde, ar ki bekkúnore nasai fare. Te bái, aijja hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorá buzí faijjó buli acá gorí. Te onorá video share goríba, channel subscribe goríba, hotte ekbar, ekbar, ekbar zodi share goró. 1000, 1500, 1500 manúic, 1500, 1500 aró foóñsibo, saibo, aró saibo, hotte ekbar saibo. Onorá bec kom comment ot hoi zaiba. Te video share goríba, support goríba, subscribe goríba, support gorí zaiba. Assalamu alaikum. Aijjar hóbor eddúr.